Evet efendim, sizler bu ay bir toprak elementi olmanız sebebiyle daha stabil, daha sakin, daha sükunet içerisinde bir ay geçireceksiniz. Var olan sorunların yavaş yavaş çözüldüğünü gözlemleyebilirsiniz. Daha dingin bir ay olacak sizler için. Meditasyon, dua gibi şeylere yönelmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü bu kanallar açık olacak sizin için. O yüzden dilekler dileyin bu ay lütfen. Gerçekleşme potansiyeli, ihtimali oldukça yüksek aylardan biri sizler için. Bunun dışında da efendim, bu ayın en güzel tarafı iş ve sosyal hayatınızda takdir göreceksiniz efendim. Kıymetinizin bilindiğini, değerinizin bilindiğini anlayacaksınız. Bu da sizleri mutlu etmeye yetecektir diye düşünüyorum. Hepinize güzel, keyifli, sağlıklı bir ay dilerim.